Tunipan hin Somung Presbytery Media and Documentation Team togon inay dungzuzuwa hobung tin le khotin chona hobung le khosum din mun ho documentation semding ti chu tunipan hin chelai muna PC manja hobung upaputa holim na phat eiga nei dio hin masa penin Media and Documentation Team le ipukay Jesu Krista minin chibai gen boin he Paume chikelong chibai ka boy tunipana hi pha chomcha holimna iga nei diu hin hobung din mun ho jong ga kido to no ho pha jong ga nei wetin hichima sanga chun koma upapu hin kimele to na phar ga nei wetin amin le tengale hobung upa orden hi kum ho jong iga se pe lo ki pa min tin to na ma phar ga pe hote ki paum ka sen hitabang phat hoita adin Somung Presbytery kunin media lamkai che changin nihong wil naw chunga ka ki pa in chinu chungin tunin kho hen hitabang iphat ma sawang athil hung long ding kin lopi ta iman na divin lamkai che changin manja hobung zong wil na le khat le khat ki het tu na nin ni naw chunga ka ki pa na thu sang ta in ka phongin he chibana ke hi ele lalhau hangsing upa lalhau hangsing manja a ka hin tu din mana he manja hobunga he hobung chairman dom kanapu he kapu pet lai ta he dom ile upapu tu hin iti kuma orden hi a tinga hele Presbytery Somung Presbytery sunga he mo pona EPP na pu tam ti ho he ega se pi the du ham ipa ka sen ke 2022 en regula chu ordination kana san hen ila pathin pui hoina kana sang pen ichino chungam Presbytery sunga jong statistician kana zawin lamkai ho dei hen kana changin china chunga tu ge hen pathin jalen hobung sunga hin akho na lam zo sia kana tong zom jinge ti he ka se thi pen ki paume upapu nga se bangin Presbytery azong office bearer statistician mo po nang in po pio tai ti chu hichan chu ga ki mel he tu no hintin tu no bung PC manja hobung din mun ho tu do na neu cha cha ka ga ni no min amasa pen hin Presbyterian Church manja he itia hongki phu do tela hongki phu do dan ho achusim achomlam tin ega se pe le ki pa min te manja mon hin phachot ta bi chu fellowship jong na che thi pon hin la pathin jalen 2022 kuma chun reverend ke ha singin fellowship hi hondo na hin nei pewin chibana phale ni kho hongchi jom pen 2025 kuma hin April 11 in upa sailen hobumin hobung pi thing hin en aman thando na hondo ne him nei pi kinon he 2025 hobung pi the hi ti chu iga ngai thawin anave hon iga he diwin manja chi khalo yum je wa he le manja hi khopi khat he in je ai manja hobung he town church ta banga jong ga ti the hin che khopi mun khana he Somung Presbytery sunga hobung khat ga jong he pathe lung se na lo pi ta idon naw he ti jong he ga ki modo the jin pathen thang vai nom hen lang abanin do na ga che utin hobung se bang 2025 a hong ki phut do be hin member jong he tamba lo mai the hin tu pe na hobung sunga he member izat yumuwa tenga hele piting chapang hen lang tenga hele hobung sunga office bearer ho ti jengote tenga hobung upa izat mam ti ho he ega se pi the du ham tu deman hobung he tha sam na dim se da ki hen aji chu atha be a hungki form do mai ki hin alai chun hinla a member chang hi meeting kana ne nawa lamkai hi chairman chu ke ko hitan secretary pa ngul se ma hung hin treasurer la chun nu zo kem he
amani ke ho thum hen ho bung he kahin somwa tuni chana he kan pui chibanin ho bung member hi ga saiding achun piling he pathin nin pha ati ale nilela kumlela hung chi hen dang le dama ale hung piling na te inla tu din manin mo ho bung piling he som ni tabang ke umin chapang ane ho hi ga sei dinga chu sei kham pon piling lang bang he mi som ni ho tu din mani hen ake thegin ki paumen mi som ni tabang aga ometi chu ingai thawin manja se bangwin khopi mon hin tengai le presbytery sunga member ho di phulang men lang manja dung atom vela ho song ong ki khomin tengai le karbyang long sunga khodang dang ho pung ine ho song manja muna le khasim chapang ho song he ho in muna he hong kai thezi hi ti jong chu khopi mun khat hi zen pathen puina zalin kyung khang to pentin school kai ho jong hung penti ti chu kinep naw jong tin upapun ga se bangin member to in tuni interview ga kilan he 2025 December hin lain cha jong he hong ki phu do kuma he mi som ni ta banga ki khop the jong he pathen phat the na lo pi ta don na hi ti jong chu aga ki mu do the kinin he abanin ga chiu hitin ho bung sunga he hong ki phut do til be bin committee ho bung dang in committee ba chom ne ji tu din muna he manja ho bunga he committee ta bang ho che ne jing ta bang ti chu ka ga do kit nom he tu din man hen committee he adang dang he anaki ke form he lizen hizong le athin zalin ho bung committee member he a member chun anaki hin lo wa chun chairman hen secretary hen treasurer hen ke ho mi thum hen committee he ho bung he tai kana pui hoye ngam kai pastor pumin office bearer ho chun ho bung ki vai po na ding dan ho kal choi na ding thiliza kai to ve tup jeng hi ti chu iga ngai lawin ki pa min hi na ban hin ise bang win khopia ho bung hen tu din muna jong he chilai muna ki khop khom na hom muna he interview ga ki bolen ho in mun che dong zo lo lai hin hitabang din mun ho aga din na wa manja ho bungen project tu kuma ki phut do hi zele hi jeng jong le project ho hi ne jeng wam tu din muna he amanja ho bungen ki pa am ka sa in project he a local ho bung hin akinei di pon hila pathinin lamkai te chang lungthim ngai ton a thu an se jalin presbytery akonin ho in plot ho jong sum tam pi sengin an chobin hi chain ho in kai khom na ding chun an ki kongin he chin a jong hen manjan jong ka thei kham win sum la pai din mon hen lam thale jong hi jong le ti chun ke ho ke hilowin sa le hanga so pi le naw jong aga ki thi ahung phat chanen jong ichi ho in sa na le ho ina ki thu khom na hen ka thei sunawin pan kalajing ti hi ka sei do thei pen hung hen te I heta bangwin upapu na hung pha poza bang chun manja he pre sombung presbytery hin sub center project pha so na kuna ichepu hin iche to dol hin pathin phathe bo nei changwin presbytery jong ngamle le ho cho to inomin icho a jong hi na saten manja ho pungla lamkai hon jong pan lain ngam ho jeng jong kitup ta ho jong la do inomin tu a he presbytery to gon no za ho bung ho in chelai ho bung mi te ki khop na ding sa he jing in chang ma hon jong thale jung town ho in jong na saten panin mi rom cha hi jeng jong le ma hon jong pan lawe ti cho iga he diwanyo cha ka bela bian lang ki pa omin chelai mun khopi mun ta in se bong in thing tang ho hi lo wai le kho chen ho chun mi rom cha ki jong le ki khop no ho jong ki tup ta the ji hin chelai din muna he mi som ni tabang
jong cho kon khat mun gam thata ta kuna hong ji din mun hen ho bung ki khop no ho he ititi ne jiwam ti pa jong cho aga head no mo min ega se pi thelo ki pa min te ki khop na thu dol hen ki pa am ka sen pathin ho hom na lang hen ha sam na chu dim set na te ka la hi jong le pathinin pha len ko ai pi dum town sung khu pi khat hi po chun manja go keu hilobin de phulang ho ajong so pi ulanao e ho sumu best battery member ho jong ahong ki khom jiwin a ki khom thisan hilai dunga school chapang student ho thinghang langa ho jong ama ho jong hong ki khom jiwin hinla azo rai chun ki khoppa he ne ki zo ji pon hinla pathinin pha ti bangin sunday si lowang ka zo kham win ki khop na pa he kana gong jing ve ti pa he ka se do thei pen he ki pa me pathian ni ho a ki khop na ho jong jing the ho jong ga heaven hile hiche to ki khona chun presbytery hin program tamta ni khobi ho jong ine siwin presbytery langa kona ni khobi program ho e iga zui the ti jong cho head no min ti pa thu do jong cho iga se pe le jan ki pa amin hichi presbyterian til tampi he central langa ko ne hong ki gong ji en angol town thu dol hen lang abi a presbyterian program an gong ji ho bang he kazo thei kham win kyon jong hi cha hin kana mang jiwen china chungin jong hichlai hobung mi te jong hin ne damlo ha sa he jong le school chapang ho hen lang hailo le inmuna khatle ni jong le kivil to no ho jong kana bol chi bin ki pa me mitam tai khosunga chen helo wai le ti ta banga cho khom hi win nai manja ho bung ta bang ji ga ngai kha bang win khopi ta bang mun khat hi ji chun ki khom na cho mi jong khom dung zo jin azo zai nei the ji hi jong le program presbytery hintin hilo ala gam kai ho akuna program hong thei chana ama hon jong aga bo ji intile kitchen do thei ta khat cho ho bung hin ichla muna mundang dang akuna hong kal sum student ho hen nang le khasim lai ho ichla muna ho jong villa ta pi ho jong abo ji we ti cho ki paum ta le ki ti khom ta he ti chong cho ka se do tha kin nom he aban ga cheutin do na ho bung kiloi khom na he sumle pai jong thil ngai kho ta hin hichi thu dol ho he ho bumi te to lom pi dan lam a hin te ga le chi to lom pi na helamin jong to khom na ho a jong he ho bumi te pan la dan ho jong he e ga se pe the le ki pa min presbytery akonin to ding dol abi a hong ki pg ho rong he pathin jalen program ho he akimang ji in cha kon hen tulom tuna don ho rong he center lang han submit akibol sing ji ka zo kham chanawin ni khobi to lom ho na ni khobi to lom ho ti to bang chu padi chan pe na the ti chu aga kinailen he bang wen ga ti bang wen 2025 tu kuma au bung ki phot do hen target zong chom khal lo lai ding in la ama hon jong manja ho pin to aga se hung gun ji ho ni khobi to lom ho wa cho aga pe do the ti cho ga kingai len ki pa the ne he zona lang jong ga nai ta witin je do ne he khal lo mai the in se bang wa presbyterian nei je to go na sim la za cho manja ho pung he ho bung pi thing nga jong ngap de hilo lai hin fellowship and hin lazin hin la upapu ka do nom cho hiji golden jubilee he na dingai ho bung tin presbytery in hiji golden jubilee mel chi na dinga thil khat gun ding tia to gon nei pa wa he manja ho bung hiji thu do la he in he jeng wam ole hilo itabanga pangala dingham ti ho jong cho I had no moment golden jubilee man di ba he manja ho pungin til mel chi ding ho isim jeng ta wam ti cho ka do nom he ki pa amen chi pathinen kum som nga chan e ho sung bung presbytery hin pui thong na
kipa zala tuni ni ko hin manja ho bungin jong bol thewang ima ka nei po be jong le ka bol thei kham khamu wa he che golden jubilee kum songa 50 years in the pai mel chi na he ka bol thei kham kham wa thil khat hi bowling thi wa he ka gialo ka ngai tu pi pe na he ki pa me thilen ta bola ho bung jong cho mintin ne lo wai le chi mel chi da ngai to go lam chom choma ki gon jong mintin a pha da hong tun te nga hele EPP ding ham ti jong cho presbytery sunga ho bung tin hi hong ki he do ding hi thano ba min manja ho bung jong to gon khat ane we ti pa cho tu hin aga sei do chet hi jong le khonung teng le he chi he no ta ding hin til presbytery pathin ne puina wa ho bung tina mel chi na khat ga sim ding a jong manja ho bung mi te jong he ki go na ne we ti cho ai ga sei do pe win ki pa ke ne he ho bung din mona ga ki do to na hi chan chen nang tu ne hin upapu he Itilai manja ho bung upa jeng hilovin ama he karbyong nam dam kai sunga song ho bung upa cha sun hin tu din mona he yen chi tu dol in jong do na chom cha ga ne kanomin hi che din mona hen kam kai khat sunga upa nang le na ga hi na din mona he na experience iga se pe du ga he no mo min hi che din mona he hasan na ho ilole anop na kin bol na ho azong tam ta gen the hasan tu no jong umintin e jodin muna he nang ma experience jong chom lam tin e ga se pe le jin ki pa aminte kipa ame ka ti ding ham hello le ha sa ka ti ding ham a hita ba media and iga do bangachun tuni ni ko hen hobung upa hi karbi anglong gam song hen khat le hi ke ta ba chukan na chunga hen boina ha sa na tampi jong na kitoin hinla pathin jalen ti chun pathin pui hoi na zal chun na ki chi jom pen kazo chanin kin jong pasor pan achi aban ho jong thinglang lang dunga kin jong kazo kham khamin anong kan na zoi chi en sacrament ho hin ting le kindang da ho bon ho jong ting le sa le hanga jong men e ngai cha na ba jong le hi cho jong thun pan na thei chana pan kanala jing ji ti pa hi ga he thi dinga ga si do ente ki pa me din mon ha salai ta jong he pathin ha na songa pupu jong kin na bol jing hin chi din munin jong ha sa na tam pium jong pathin na kinem na jing hen lang pathin mi jong e pun sa si un tin na to hom pi ding hobu pa jong pathin e hung pi de kinem hoidin ti bangwin manja bulla mai ga se bangwin manja sub center project changing lai thu pa jong he azong depending in kaga do no min to he manja muna he allocation ta jong he hello lai tam ta jong mai the hin upapu hi amun ta hi zin hoilai venga ham hi che manja kamicho presbytery hin tera tu chan December 2025 chana ho EPP na to chia EPP ho chai hiza ti ho jong he ama he amun ta hi zin tole tham no ho a jong pan lazing hi zin chodin mun jong he neu chai ga se pe do ki pa min te ki pa min tu din man hen manja allocation iti ai la chun Dimapur Road Junior College opposite ko hen tu ai ho Presbyterian songbung Presbyterian gam icho now mon ko pathian lung se jalen tuni chan hen ho in ho long hin tung do win hin la ading bang che na chun ki zo hi jong le he cho jinga jong he nu le pa hi lo le gol le pai ti hon nang ho nei kho sa na zalo nei til kho na zalo wa hi chan he ka pha naw chungin jong adi in tu hin manja project a hen pathian in pha ati ale mabanin jong ei pui pe oventin tu sanga hoi ro le phazwa ho bung jong ho bung mi jong hong ki kho min tin pathian in pha ati a hele ho win ho hin tun do jong ting le a member jong hong ki pun ben te thi ta san len ta kanin ye chun tunin chi
lam kai te chingin chi media mang cha indo nau chung hin ga sei the pen ai lo le ka ta lang nom pen cho pathin khuna ai jing pathin in pha ati le ima kho he hungma chal jing nan te ti ka ga sei lo nom he upapun tua ga se bangchun ga code leng pathin khut a hi jeng ti cho ta san cha te king dep now ikingai na diu pen ta song che hin ta na to chi jing la jin ken jong ka ga se nom cho pathin sun ningin pan la jing hitin pathin songin e hon jong hi chi project pha sot lam kai ma hon jong hi to dola tam ta to gon na gon wa tu pha na ta ga mu the ma ho in ho ki sa project dang ho sub center mun pastor quarter ti ho jong to gon pe ding wa jong he chilai ma za ho bum mi te la te ya ho pun jong na sata pathin le ama leng ka ma tinga panin la jom jing di vin jong azon pe na ka se nom hi iga khana divin popun jong presbytery sunga mi te koma hi golden jubilee $2 se nom cheng khat cheng ni ani ai la ma azon pe ni phal ga piutin kipam ka sen golden jubilee 2026 February la iman na tiu chung cha na hen ke jong kipa na sang ta ka nei na chunga tunin mi pi te ka ga til kaga se mi pi te anga kaga se nom chu ima khovin hitabang kin lo pi ta ho iman na tiu hen I bon savin adi in karbe ang longa gam sunga cheng ho bumi te izo kham chi win pan lautin ita sata wa hen e ho pang che ding in jong na bon savin tim na le nge na sang pen jong khain nei adi in presbytery sunga nu le pa te ching in jong ichi program adi in lopi ta zona ichan the na diwin pathin henga geldo opumen imakhowa pathin panpi na in thumin tawna to thoin galdo leven ti he kasenom pen ta ni ki pau me upapun message adia kalbang nom kam kai mi te hin presbytery mi te dinga hope zauta aga se panila diu iga galdo diu da iga se penau chunga ki pau min tuni phana ho $2 iga ho lim now hi chan jong hi ta tin upapun jong do na ki pi ho phati cha iga se pi the je wen achunga jong ki pa thu ka phogin hi yang ki pa me somu presbytery media and documentation team in dunia BC manja ho bung popu I ho lim pi na chan chutante ki pa me